Ja, grüß di, du Saubauer. Was is? Nächste Woch fahrst aa nauf auf Katharinerberg. Warum? Ja, Viechmarkt. Was sollt ich da? Du hast doch en neier Stall baut. Da brauchst du doch Viecher. Wo willst denn die hernemmen? Ich hab die neue Rinder-App. Da, schau her. Wenn dir a Kuh gefällt, dann druckst aufs Herzl. Oh. Ja, und wenn du derer Kuh gefallst, druckt die dann aa aufs Herzl? Ja, genau. Schau her. Dene viere gefall ich schon mal. Da, schau. Rinder, für das perfekte Match in Ihrem Stall. Jetzt downloaden.